Guarani Mborayhu. Guaranimegua Podcast. Mbo'ehára Viviana Cáceres ndive. Mba'éichapa. Ko árape amoñe'ẽta ndéve peteĩ mombe'u Celsa Centurión rembiapokue, hérava Tape ka'aguýpe. Kóvape jahecháta mba'éichapa pe py'amirĩ ñanembotavykuaaite. Iporã ñande rekovépe ñande py'aguapy. Upéva tuicha mba'e, ohechauka rupi ñandéve añeteguánte. Ha ko arapýpe ñamboykekuaa va'erã añetegua japúgui. Ani reheja mba'eve ỹrõ mavave nemongyhyjétei. Kyhyjéko omoambue ñane ñeñandu, ombyai ñane ánga. Nde reime va'erã nde retépe, py'aguapýpe che irũ. Upéva ñande Paraguái memby jaikuaa porã, oĩ voi ñande rekópe. Upéicha rupi oimérõ oporandúva ñandéve mba'éichapa reiko, Tranquilo, katuete ja'e chupe. Tape ka'aguýpe. Peteĩ ka'arúpe Juan oguata ohóvo tape ka'aguýre. Ojesareko ápe ha pépe. Ijurujái yvyra rakãre oheka guyrarupa. Peichaháguinte oñandu sapy'a opokóva hese. Ha'ete voi ku oikarãiva ichupe pyapẽ mbukúpe. Oñemondýi, ho'ysãmbaite ha py'atytýipe oñani tapére. Pytu'u'ỹme og̃uahẽ hógape ha ogueru rire ae ipytu omombe'u ojehu va'ekue ichupe. Ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapýpe, hogayguakuéra oho ohecha. Juan ohechauka mamoite pevépa og̃uahẽta pe ka'aguýpe ha mba'éichapa oñemoĩ omaña hag̃ua yvyra rakãre. Peichaháguinte hesaho peteĩ jukeri guasúre, hakã jero'áva tape ári, ha ojerévo ojesareko porã hag̃ua hese oikarãijeýma ichupe. Tuicha opoka, ipy'ajera sapy'a. Nikora'e jukeri rakãnte oikarã'imi ichupe. Ha ha'e katu oimo'ã ambue mba'e.